Jotono lamsogo ani chikonsa YouTube channel, Alma LD Lifestyle, jotono kha kaham yapharo. Hinkhe tini wngkha koktisal, koktisal ni je main surimani panda paimani yagulo March ni first Sunday o Divine Mercy Catholic Church ni buma bodol every month first Sunday borok mane narakjak hata, panda nukhungni surima buma bodolni nukhung nukhungo thangwi suri laijao. Hinkhe ang actually sak belai kheno swrang ya hai phano ang mane tamni sanai bwkha swrangwi no thangkha o panda o Kaitorni hamarini bagwi. Hinkhe Kaitorno belai kheno hambai yapharo. Hinkhe je mansak ani lifestyle o tom choli choliya ang norok bai share khlaina muchungo. Ani mane o video ni bisingtwi kaisa muituni mangpili hwnwi. Hinkhe iko chwng thanglai phuru yaksi yagra belai kheno naithok kwkhrang charidi kheto awar rok. Iko nahadi chini twlwk twlwk phailai tongo, chwng tom tom bai thanglaijao. Hinkhe baksa bwskang, baksa uklugo phailai tongo. Hinkhe iko chardigi naithok naithok awar. Hinkhe iko orono o nukhungo no chwng surina bagwi o maso Ramnath Thakur kami kwlaio tamo bisi chal thaya TTADC bai. Hinkhe iko chini dol rok, iko chwng panda chengya sini yang kheto awar rok ang norok bai phunukna chaitogwi tongo. Hinkhe surima panda to kolokno, hai phano ang kisasa norokno mangpili phunuknai surimani ta. Hinkhe norok nai comment khaina ta pokdi. Tei tongmung chajak hwnkhe share khaina bo ta pokdi. Tei subscribe khaidi ani channel no, jahate ang je mansak ani lifestyle no norok bai share khlaina bagwi. Suarno. Hallelujah, hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tho, tak panda paikhe chwng thanglai sinai. Iko. Nokphang. O, iko borok. Chibai. Chwng thangkha. Tejpata ridi khe. Ridi khe khangna thango. O hai da. Lernai bwla sa. Ler ya tang khai tong. Ai sap sap tejpata talangnai nasing di khe. Chini surima panda paikha, chwng thanglai sinai. O kamini phaimani kaisa muitu mangpili chini buma bodolni secretary iko. Norok to bono nukha iko. Yang khe chini Miss, Madam Supriya. Supriya, Mrs Jamatia. Ani, JJ. Ani bo Facebook o channel tongo, norok follow khaibai di, Supriya Mog je. Oh, mo Facebook ya, YouTube o se thanai. YouTube o tongo ani channel. Acha, Supriya, Supriya. Supriya Mog. Supriya Mog. Omono mane ang khe to muituni mangpili ni bagwi tei Tipra ha gwnang borok naithung tei Shillong ani jati gusti rok bo nai tongo ano, hwnkhe belai no good job hwn sai tongma bagwi no ang iko bo hai kisa kisa mangpili tisao. Hwnkhe chwng tabuk chini surimani panda paikha, chwng thanglai sinai, hwnkhe o kami rok ni najora norok no phunukgana kisa kisa. Oi. Surimani panda paikha iko, nahadi. Iko tejpata. Kokborok bai tejpata no tam hin. O video ni bisingtwi ang kaisa question khaina muchungo do, lukurok. Tejpata no chini Kokborok bai tam, mane tam bumung da tong, sabai di do. Chwng ang saimanya wng tongkha. Abono ta mane sabai di, borok saimanjak comment khainani. Comment box, comment section o swi di ta do. Iko, nwng sai de man? Saimanya phu. Da kon phai di khe, chwng thangkha omo ani bagwi mang da omo. Tei kebo nangnai kwrwi da? Hingke ang twlang kha. Hingke aboni bai da. Ano jono, jono ordek ta hi. Ano kisa ri phunongo. Hi romdi bebak no. Bak di ta nwng. Iko. Jono kisa iko. Chwng surimani panda paikha, chwng naidi bwswk lab wngkha. Tejpata bo mankha chwng. Iko. Hingke thanglai sinai. Ha? Sadi. Sadi gulo boron phaika chwng? Chwng boron ni phaika. Eh? Boron phaika sadi. Pandani hin sadi. Pandani. Oh, pandani da. Hingke tam panda sa tini? O yang ka saje ka thangka. Tamo? Sadi taisa? Sari ka thangka. Oh, sari ko thangka. Oh, tak panda paikha na? Yang phai gari phaika yang. Oh, wngko thanda. Thank you for watching this.